armas hing, sind tervitan ja tänan, et sa oled siin ja kuulad mind. Täna ma tahan rääkida sulle vabast eneseväljendusest ja 3 olulisest tööriistast, mida sa saad kasutada igapäevaselt, tuues oma vaba eneseväljendust maailma. Eelmine nädal helistas mulle minu õde, kes oli parasjagu minemas Hispaania kuninga vastuvõtule. Jah, mu peres juhtuvad sellised toredad kogemused ja mu õde helistas sellepärast, et ta tundis suurt ärevust ja hirmu, et kuidas ta sellega toime tuleb. Ta on imeline, üliandekas ja äge noor inimene. Ometi tal oli tohutu hirm, et ta jätab endast äkki halva mulje, mis minu meelest ei ole isegi teema, kuid ta vajas tollel hetkel toetust ja abi. Ja siis ma mõtlesin selle peale, et see on väga universaalne olukord, mitte et me siin käiksime kõik Hispaania kuninga vastuvõtul, kuid see uus olukord, olgu see siis klassi ees esinemine või laval laulmine või pilli mängimine või näitlemine või aktuse juhtimine või tööintervjuu või date, kohtingule minek, mis iganes uus olukord toob meist paratamatult pinnale ebamugavuse. Ja see on täiesti normaalne. Nüüd see, kuidas me selle ebamugavusega toime tuleme ja kuidas selles ebamugavustundes siis jääda iseendaks, on võib-olla omaette kunst. Kuigi tegelikult, kui ma siis vastasin oma õe abipalvele, et mis ta teha saab selle jaoks, et ennast maha rahustada tegelikult ja tulla endasse ja oma kehasse, ma andsin talle 3 nõuannet, 3 praktikat, mis siis nüüd selleks videoks vormub vaba eneseväljenduse ABC. Ja esimene, kõige olulisem tööriist on sinu hingamine, sinu fookus ja tähelepanu, sinu teadlikkus sellest, kuidas sa hingad. Ja meil on võimalik oma närvisüsteem rahustada maha loetud sekunditega, kui meil on meeles teadlikult hingata. Ja oluline on see, et me hingaksime oma kõhuga ja terve oma kehaga, mitte õlgu tõstes, õlad jäävad vabaks, aga me alustame oma hingamist kas siis nina kaudu või avatud suuga. Kõige efektiivsem ja sügavamalt lõdvestavam on algallika hingamisprotsessis kasutatav avatud suuga hingamine. Kui ma hingan sisse, siis mu kõht läheb välja ja kui ma hingan välja, siis mu kõht läheb sisse. Ma hingan sisse, mu kõht läheb välja. Ja hingan välja.
nina kaudu. No avatud suuga võib-olla igaüks ei julge eriti avalikus kohas hingata, kuid ma siiski soovitan avatud suuga hingamist, see on kõige efektiivsem, see tihti paneb meid haigutama, mis omakorda vabastab meie lõua ja mis on tihti ka seotud meie naiste puhul siis vaagna põhjalihastega, tegelikult vabastab siis pingeid meie vaagna põhjast ja tegelikult loob siis sellise lõdvestunud oleku kehas ja seda praktiseerides 20 korda, 20 avatud ühes siis ringis hingamine sisse. Lõdvestab meie keha ja toob meid sellisesse mõnusasse, lihtsasse, pehmesse olemisse. Kui sa tunned, et pärast 20 hingamist sa tunned veel ärevust, siis sa võid seda pikendada 30, 40, 50, 60 korrani, kui sa soovid, kuid üldjoontes 20 on juba selline, mis väga toetab. Ja see praktika, teadlik hingamine on miski, mis sa saad vahetult enne seda kogemust võtta endaga kaasa, aga juba kui sa tunned sellist ärevust, mis tegelikult pole ärevus, vaid see on elevus, uus kogemus, juhuu! Siis tegelikult su keha saab juba, sa saad vahetult enne, aga ka juba tükk aega enne, kui sa tunned seda elevust, siis lihtsalt tooda mõnusalt kehasse. Ja tegelikult, kui see lõdvestuse baas on loodud, siis see number 2 või siis B asi, mida sa saad teha, on leida üks punkt oma südames ja hoida tähelepanuga seda punkti oma südames. Ja see on üks praktika, mida Kabala õpetustes, mis on üle mitme tuhande aasta vana õpetus ja traditsioon, on ka praktiseeritud ja mina sain sellest alles hiljuti teada, et see on seal, et see on sealt siis see punkt südames mõistena. Kuid ma ise olen seda siis alateadlikult praktiseerinud aastaid lihtsalt sellepärast, et minu südameruum on minu ehtsa ja siira väljenduse kodu. Südames on kogu meie rõõm, meie ilu, aga ka meie valu, mille pealt me saame tegelikult luua ühendust välismaailmaga ja see on see koht, kus avaldub meie autentsus. Ja see 3. punkt või 3. siis praktika või tähelepanu fookus ongi end ümbritseva maailma vastu uudishimulik olemine. Selle siira huvi ülesnäitamine. Ehk siis me hoiame tähelepanu oma südames, oma olemise südamikus ja selles, kes me tegelikult oleme. Ja me toome tähelepanu end ümbritsevale maailmale ja sellele, kuidas me saame olla kasulikud või tuua oma valgust, oma ilu, oma tarkust ühendusse välismaailmaga, teiste inimestega, tundes huvi nende vastu, küsides küsimusi, märgates, mulle meeldib see asi, mis sul seljas on.
mulle tohutult meeldivad sinu juuksed, mulle tohutult pakub huvi see, kes sa oled, räägi mulle, kes sa oled, mis paneb sinu silmad särama. ja nende 3 vaba eneseväljenduse A, B, C kasutamisel ükskõik mis eluolukorras oled sa alati võitja. Ja mitte sa ise, vaid ka see teine inimene, kellega sa kontakti lood. Ja sellest saab sündida ainult rohkem rõõmu, tänulikkust ja vabadust kõigile. Aitäh, et sa kuulasid mind ja võtsid kaasa uue teadmise. Nüüd ole hea ja kasuta seda luues enda ilumaailma. Maapealsed paradiisi sõnades, igas mõttes ja teos. Ole õnnistatud.